Ano si Elmo? Nasaan ba si Elmo? Ha? Paano Dede si Elmo? Ha? Sa'yo, Dede? Ayun, pangalan. Tingnan yan. Oh. Hanggang mga baka ni Elmo? Ha? Sige mga A. Elmo na lang. Oh, Elmo. Sabi ni Elmo. Ano sabi ni Elmo? Yana. Ay, tinakpan mo eh. Yana. Pakis ako, Yana. Do, re, mi, fa, so, la, he, do, ya. Kiss ko si... Ay, Dede si yan. Dede si Elmo. Yan na. Dede. Pa-Dede mo, dali. Pa-Dede mo. Ayoko na.